Dizon, Apung Telo Mendoza, Among Francis Kiko Dizon, Julius Kabutahe, Corazon Pamintuan, Elvira Ver, Marlon Balagtas, Joel Guanlao, Dennis Vitug and family, JR Concepcion, at para king successful operation nang Henrik Gundersen at Joel Guanlao. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, Nathan Win Ramos, Jenny Mangila, Corazon Montemayor, Emigdio Lingad, Bienvenido Limzon, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Jelaine Viray, Victor Isip, Among Francisco Mendoza, Federico Boigo, Adoracion Abrio, June Marukut, Romulo Danan, at para karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ding detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatang kasalanan, yagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud, pakiramdaman mu sana ring kekaming panalangin. Saupan mu keng makatalastas king kekang kaburian at ganap kaniting mitmung tetagan at kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ing Dios karing kekatamung pipumpunan, king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu, king kapamilatan na ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan na ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya ning Dios, uling ganap neng kawangis ning keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngeni, alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan. Linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananu ing lagyung binye na ning Dios king Anak, a lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninumang karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti, maging Ibpa mu ku." Ni e naman sinabi king kaninumang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya ing maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel ning Dios." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan yung samban de ring sabla nang anghel. Bustan yung samban de ring sabla nang anghel. Ing Ginu mag-ari ya, o yatu magsaya ka. Ikong sablang pulu, tumula ko sana. Manalumpakan king kabanalan at alang pamangabiran ing pamag-ari na. Bustan yung samban de ring sabla nang anghel. Ing kekang katuliran papasyag na ning banua, sablang bansa akakit da ing keyang ligaya. Ding sablang dios da duku la king keyang arapan. Bustan yung samban de ring sabla nang anghel. Ginung mayupayang tutu, ari na ka ning mabilug a yatu, maigit ka karing dios a e tutu. Bustan yung samban de ring sabla nang anghel. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, atyu keka ring amanung babie-bie alang angga. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang mesukul ya i Juan, minta i Jesus Galilea, at penaral na ing mayap a balita a ibat king Dios. Miras na ing mituldung panaun, nganang sinabi, at malapit na ing pamag-ari na ning Dios. Sisian yu la at painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balitang daralan ku. Kabang maglakad i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon at i Andres. Iatsa re king danum ing karelang lambat. Nganang Jesus karela, "Tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin, likuan da la ring karelang lambat, at tinuki la keya. E ya pa makaing mirayu king pamaglakad na, ikit na la ring mikapatad a Santiago at Juan, ding anak nang Zebedeo, atilu king karelang bangka, sasadya da la ring karelang lambat. Inaus na la namang Jesus. Kanita mu rin, likuan de king bangka i tata ra. Kayabe da ring makiupa at tinuki la kang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Bible Month. Happy Ordinary Time. So, ngeni pung January, Bible Month National. Pikasundu da ring kekatang kapatad a Katoliko karing evangelicals, born again, Saksi, Church of God, Church of Christ, Dating Daan, angga na karing Protestante, Methodist, Lutherans, Episcopalians, Pentecostals, angga na karing Aglipayans, at ding aliwa pang independenteng magsarili, Kingdom Miracle Crusade, Glory of God, at miyayaliwa pa. Pikakasundu da king ing karelang focus ya ning Biblia, at king Biblia ya pin ing Ginung Dios, Ibpa, at Jesus, at ing Banal a Espiritu. Nung makananu lang metung, sana datang ing panaun, mikakametung tamu, mikakasundu, ala nang debate, mipanyira, nune, ipanaral ya ngan maging focus ing Ginung Jesus. At meka ditamung anak na, mikakalugud tamu, lakwas, misaup-saup, lalu na king daratang a dakal a kasakitan, imbis na mipapanira, mipapagtraidor, mipapamitbit tamu, mipapanantabe tamu. O yan ing kapagnasan na ning Bible Month celebration, at ipanaral ya king TV, king radyu, agnan-agnan, kayabe da rin ing kekatang kapatad. Tune pin ing kekatang Dios, ngana ning mumunang pamamasa, bayu ne pa peparala kekatamu ning Ibpa ing Anak na, sasamban da ne ring anghel king banua, pupurian at parangalan. Ngeni pu, ausan tayang ordinary time. Ordinary, e na buring sabian, mababa, alang silbi. Ing kekatang obispo, ing aus ta kaya, ordinary. Baka sinabi mu ing ordinary, obispo. Detang kayang extraordinary, apin deta retang manyubu, EMDC. Ding kekatamung mismung ausan a SPEM, extraordinary. Kekatamu pu ing ordinary, special ya. Biru mu, mabie na ka na naman. Migising na ka na naman. Imbis na ala mang keka, lawen meng special. Uling ala ka sakit, Ala kang mabayat a panamdaman. Migising ka pa. Mabie ka pa. So, king kekatamung bie a special, king kalupa na ning obispo, potang pasubu ya, marakal a makapila. Detang kayang extraordinary, ilang mamalbal ketang makabang pila, ilang lungub, bang kanita idala de ing Apung Ginu. Makanyan ya naman ing kekatang bie, ordinary, buri nang sabian, special. At itang extra special, yapin ding Kuaresma, ding Adbientu, Pasku, Easter, Santo Niño, Piesta. Ila reng mamalbal king kekaban na ning kekatang pila, ban midala yang agad ing Apung Ginu. Biru pa, sinabi meng Santo Niño, ha, tambing-tambing. Mabilis. Shortcut. Atyu ne king kamalayan tamu ing Apung Ginu. Mababalbal itang makabang kainip, pamagpila, pamanenaya king bie. Panga sinabi mu ing Pasku, kabilis. Tambing-tambing ing Dios. Extra special ing aus ta kanita. Ngeni, ing aus tamu special. Ausan ta yang ordinary. Nanung special kekatamu? Ing Dios napun, mekipila-pila ya naman king makabang pila kang San Juan. At pepakilala na ning Ibpa, "O yan ing Anak ku," ngana. Buri nang sabian, king makabang pila na ning kekatang bie, at karetang makapila, makasalanan la. Busal na ning kekatang kasalanan, ing Dios, kayabe taya pala. E na katamu lakwan, paburen. Inya, ngening ordinaryung panaun, a nung nu pipila tamu king miyayaliwang aktibidades, gawa king kekatamung bie a tinggap, king kekatamung aldo-aldo gagawan ba tang kumabie, kalupa da ri Pedro, Santiago, Juan, Andres. Mikabie la, migising no naman. At bang kumaba ing karelang bie, atin lang pagkabie. So, king karelang pagkabie, atyu pala ing Dios. Atyu ing Apung Ginu. Mamaus karela. Makanyan mu naman kekatamu. Balang aldo ing Dios kayabe taya. King kekatang gagawan, pipapagalan, obrahan, antabayanan na katamu. Inaus na la ning Apung Ginu, atensyon, di Pedro at ding kayabe na. Makanyan na katang ausan atensyon ning Dios. Maralas. Kasi king kekaban na ning kekatang bie ordinaryu, agyang special ya, balamu ala na kang panamdaman a special. Balamu kakainip na ka. Balamu manikal na ka. Balamu sasawa na ka. At ing Dios, e ya sumawang paganaka, ausan na katamu, kayabe taya. Bang kanita, ma-excite tamu, ma-surprise tamu, na ing aldong palang ita, special ya. Uling kayabe taya ing Dios. Ordinaryung gagawan da na, kaybat dang menintunan, dala ra palengke ing karelang asan, o dara la king karelang pamilya, karing kaluguran da king bie. Kaybat dang menikwa, mamie la. Makanyan mu naman, isundu ra ita. Uling ing Dios, ya na ing karelang ibie karing tau. Ya Ana nitang metung a translation. Gawan da kong asan, ngana. I will make you fish. E na naman sinabing, "I will make you fishers." Ketang metung a translation, king kekatang ebanghelyo ngeni, ing translation na king English, "I will make you fish." Ikayung mismung maging asan, ikayung maging pakinabang. So, king kekatamung bie, tinggap mamie. Bie, salamat king Dios, nang gawan mu, mamie. Yan, to live in order to give. Kayabe taya ing Apung Ginu, siguradung dinan na katamu king kekatang ibie. Dininan na katang lugud, ibie taya ing lugud. Dininan na katang kayapan, ibie taya ing kayapan. Pati na itang material, nung makananung di San Pedro, menikwa lang asan, mamie lang asan. Nanu man ing kekatang aidake. Dati, ala yu man Jesus karela, e re man isipan. Gagawan da na ita, itang ganaka. Ngeni atin nong direksyun. Ita pala, manibat king Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, kambe na ning Espiritu Santo, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a magnasang miligtas karing sablang tau kapamilatan nang Jesucristo. Kaybat ning balang kayadwanan, nga tamung makibat, Ginu, ausan mu keng sumuyu keka at tuki kami. Ginu, saupan mu keng sumuyu keka at tuki kami. Para king Santa Iglesia Katolika, a makalaganap king mabilug a yatu, ban tune yang maging balayan ning Dios, a kasamak na ning katutuan, lugud at dibinung bie, manalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu keng sumuyu keka at tuki kami. Ban king kekatang bansa, ing katuliran, kapayapan at tune lugud, ya ing maging batayan ning kaayusan panlipunan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu keng sumuyu keka at tuki kami. Ban ing makaigpa nang lugud ning Dios, kaulan no ring makarayu karing karelang pamilya, ding mebalu at ding ulila, ding matua at ding magdili-dili, ding malungkut at ding masakit, manalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu keng sumuyu keka at tuki kami. Ban ing kapayapan at lugud nang Kristo maging ari karing kekatang komunidad at karing sabla tang pibale-bale, manalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu keng sumuyu keka at tuki kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri tang aduan king Dios? Bang kanita, mikakamalayan tamu na ing kekatang tatanggapan, sukat tamung idake. Kabang mabibie, mamie. O Ginu, itugtug me kekami ing Espiritu na ning kekang lugud, ba na keng pisanmetungan a pusu ning mamumung ganaka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at king mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ayampang mi ya sana iting sakripisyu, kambe na ning kagalangan at lugud, uling potang papasyag mi king Eukaristia ing kamatayan na ning Ginu, susundu mi ing obra na ning keyang pamanatbus. Ya a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya, binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan na ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo na ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa. Ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo sinubli yang mebie, Kristo datang yang pasibayu. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, ing kekaming Ordinary, Emiliano, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari, diakono, at extraordinary. Sasaup, mamantabe, darala ing Anak mung Jesucristo kekami. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku Babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan nang Kristo, ban sumuyu king yatu, agpang king kaburian na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.